بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، إمام المرسلين وقائد المجاهدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí onora beggún bála asón. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye añáre bála raikké. Toi aijja onorar samne 10 nombor part loiyóre házir óiyi. Incállah, cúru óite céc foijjonto cúndor gorí fúnban buli acá gorí. Zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor umor mubarok 15 bosór otóba 20 bosór óiye, Kurais edde Kaise Ailanor dormiyanor mazé uggúa zobordosto uggúa ki óiye? Jong cúru óiye. Tar Kuraisor fúañti kobilaye Kenan zibá asé ibá accíl. Kurais edde Kenanor komandar hísabe accíl de, zimmadar accíl de, zibá Harb bine Umayya hoiyóre, ibá óilde Kurais edde Kenanor zimmadar accíl, komandar accíl. Yalla ibá Kurais edde Kenanor uggúa boyocor etebare, córafotor etebare uggúa izzot wala manúic accíl. Taherkar ibá komandar tákonor e halotor mazé jonge fujjar ibá cúru óiye. Dinor cúrur mazé Kuraisor uottún Kaise Ailan zibá asé ibá kamiyab óiye, mani itará galeb óiye. Toi zettót mazé dinor mazkán, mani dinor dormiyan óilo, mazkán óilo, toi Kurais zibá asé ibá Kaise Ailanor uottún galeb óiye. Ar e jong e lorai ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó nizor sasa ólor fúañti córik accíl, yáni sasa ólor fúañti giyé, kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e honó lorai goijjé de no, bolke nizor sasa ólore lorailla buli tirore toiyar gorí gorí, mani redi gorí gorí dito. Toi yar bade e jonge fujjar, ibáre jonge fujjar hoó de ki? Toi e jong uwá goijjé de hurmot wala mac ólor bútottún ekkán macor mazé hurmot wala macor behurmoti gorá giyé. Yáni ze mac ólor mazé niki lorai gorónnan, kotol kital gorónnan momnu, mana. Toi etolla buliyóre ibáre jonge fujjar buli hoi nam diyé. E jonge fujjaror bade uggúa muahada óilo, zibár nam niki Hilful Fuzul hoiyóre nam raikké. Kuraicor kessú kobila ókkol miliyóre itará uggúa muahada goilló de, ibár nam óilde Hilful Fuzul hoi diyé. Toi Kuraicor kobila ín óilde Bonu Hacim accíl, Bonu Muttalib accíl, Bonu Asad bin Abdul Uzza accíl, Bonu Zuhura bin Kelab accíl, Bonu Taima bin Murra. Itará beggín afosor mazé uggúa muahada goilló, Abdullah bin Judan At-Taimi zibá accíl, ibár góror mazé. Te ibá ek mazé óilde uggúa muazzaz buzurgo manúic accíl. Te ibár góror mazé itará muahada goilló de ki, aijja óite loiyóre Makkar sórzominor mazé honó uggúa mozlum manúic, ibá yahá tok ke Makka wala óilo otóba gair Makka wala óilo, añára ki goijjúm, ibáre modot goijjúm, ibár face tíyaiyum, zalomor hélaf óiyum. Toi itará e muahada ibár mazé yián fas goijjé. Yahá tok ke muahada ibár mazé Abdullah bin Judan At-Taimi ibár góror mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó accíl. Aró Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó hoódde, añáre zodi Hilful Fuzul ibá, yáni e muahada ibár mukabalar mazé zodi lal uñth otóba kimoti kimoti mal dito buliyó añáttu fosón no laito, añáttu muahada ibá, yáni Hilful Fuzul ibá endilla fosón laiggé. Aijja zodi Islamor mazé añáre endilla honó muahadalla buli dawot dede óile añí hámaka hámaka házir óitam. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame lal uñthor mesal ke diyé, ek mazé e zomanar mazé lal uñth zin accíl beci fosóndo ar beci mahabub accíl, kimoti accíl. Te etolla buliyóre lal uñthor ki diyé, mesal diyé. Toi ar e muahada Hilful Fuzul ibár erada accíl de, ibár moksod accíl de, ek mazé ayame jahiliyotor mazé jahiliyotor jozba ar taassubi bam tanatanir wakiya ókkol beca beci óito. Toi muloto e Hilful Fuzul ibá goijjé de inore ki goríbolla buli, munafi goríbolla buli, yáni inore céc goríbolla buli. Aró ek dinna kobilaye Zaidor uggúa manúic Makka Mukarramar mazé tejarot goríbolla buli kessú saman loiyóre Makka mazé aiccé. Toi yahá tok ke As bin Wail hoiyóre uggúa manúic ibáye ó ubattún saman in kinné, kiniyóre kintu ibáre kimot adai gorí no fela. Toi manúic íba aherkar Mokka walattún ar Hilful Fuzulor mazé ze manúiccún niki ze kobilagún niki córik accíl, ítarattú modot saiyé, íbar hotáre honíkka ki no goré, forwa no goré, yáni íbar honíkka modot goríbolla buli no sa. Aherkar íba Jobole Abu Kubais hoiyé de uggúa fahár, íbar mazé uçíyore kessú ceeror mazé nizor mozlumiyotor hálatoré boyan goijjé, yáni nize nizoré zulum gorédde yían kessú ceeror mazé dhoóñr dhoóñr abas loiyóre faáror uottún íba ki goijjé, boyan goijjé. Toi iín Zubair bin Abdul Muttalib íba fúniyóre dúri dúri íbar hañsé aiyóre íbattú fusár goijjé, hál haliyot hondilla óiye de yían. Aherkar íba kúliyóre sáf gorí boyan goijjé. Toi Zubair bin Abdul Muttalib íba yían mazé ziín niki Mokkar házirin ól, yáni zedún manúic yían accíl, ítara cekayet goilló, uggúa manúic endilla modotor zorurot óiye de, honó maincé íbar modot kiyá no gorór, íba uggúa mozlum no né, cekayet goilló. Aherkar ó kobail ziín niki Abdullah bine Judan At-Taimir góror mazé córik accíl, ítararé mani beggúne dawot diyóre joma óiye, joma óiyore As bin Wail zibá asé, íbattún íbar hókore ki gorí diyé, wapes loi diyé. Te aherkar yar baade zaiyóre muahada íba aró sokto óiye, aró mozbut óiye. Aijja eddur. Yar baade saiyum de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor juwanir mazé Rosulor ham ki accíl ar Rosule ki goittó yían saiyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.